Oke, mau coba. Saya ada beli Jabra Rocks dari online. Kita coba mau lihat isi dalamannya seperti apa. Oke guys, saya beli dari salah satu toko online. Oke, di sini ada alamat saya. Coba fokus deh. Jabra Rock Wireless Bluetooth Stereo Airboot Black. Jabra Rock original. Oke. Kita boleh lihat seperti apa penampakannya. Packingnya lumayan rapih. Oh, dikasih bubble wrap juga. Oh, ada invoice juga. Invoice Tokopedia. Coba saya zoom dulu, kita zoom bareng-bareng. Tokopedia belanja tanggal 22 Januari 2018. Barang yang sudah dibeli tidak dapat dikembalikan. Simpan invoice ini sebagai syarat klaim buat garansi. Jadi sepertinya si ori karena bisa klaim garansi. Situ juga ada kelihatan harganya tuh. 12 sekian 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 sekian. Oke guys, coba kita buka dulu bubble wrapnya seperti apa. Oke, ini penampakan dusnya. Coba kita lihat fitur-fiturnya ada apa aja sih di sini. Ya fokus dulu nih. Jabra Rocks wireless earbud, USB kabel, protective bag, quick start, fit clip, dan 4 color core air gelnya. Terdapat 3 airwing size full ultra secure fit. Ini Jabra versi baru, karena kalau versi lama saya dulu sempat searching juga, ada Dolby-nya. Cuma sekarang versi baru tidak menggunakan Dolby. Jadi kalau yang versi lama, versi lawasnya di sini tulisan Dolby nih. Jadi ada fungsi Dolby di situ biar suara lebih ngebas lah ya. Lebih berasa bassnya, lebih nendang. Di sini juga ada nih keterangannya. Di sini ada, fokus dulu. Oke, musik call control, bisa buat musik dan buat telepon. Ada live proof, udah tahan sama percikan, keringat bagian suka olahraga. Magnet earbud, jadi kalau saya baca tutorialnya bisa hemat baterai kalau misalnya magnet ditempelin. Di sini bisa bertahan sampai dengan, apabila kita terus memakai, 5,5 jam, dan dalam keadaan standby bisa bertahan sampai dengan 18 hari. Oke. Di sini ada tulisan apa nih? Oh, garansi dari Axindo Infotama. Jadi buat pemberitahuan aja nih guys, kalau buat Jabra itu garansi resminya yang ngeluarin Axindo. Ini juga. Ntar guys, coba kita buka dulu kotaknya seperti apa. Ada apa aja sih? Oh, di sini ada kartu garansi per Januari 2018. Belakangnya ada apa sih ini? Garansi diberikan selama 1 tahun. Bersegel hologram Axindo. Kartu garansi harus bersegel hologram Axindo. Coba mana sih ada hologramnya? Kartu garansi, udah ini. Kartu garansinya harus bersegel hologram Axindo. Coba saya lihat. Klaim gratis di bawah tunjukkan bla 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 bla. Ini kayak kitab-kitab gitu deh kan.
Coba kita lanjut buka lagi. Kelengkapannya ada ini buat size 3 size kayaknya ya, ada 1 2 3. Ini ada earbudnya nih buat 3 size juga. Ada tasnya juga sama kabel USB buat ngecas. Di sini ada kitab-kitab kayaknya nih kan, buku petunjuk. Saya juga belum ada, coba kita buka dulu deh. Kitab-kitabnya mana sih ini? Ini. Oke, Jabra.com register. Oke. Penampakannya seperti ini kurang lebih. Kurang lebih nih penampakannya kan. Katanya sih udah anti percikan air, cuma saya belum nyobain. Seperti ini, ada earbudnya juga di sini. Bawaannya kecil, live and right sebelah kanannya. Penampakannya di sini ada tulisan Jabra, kalau tulisan Jabranya juga di sini nih. Di sini juga ada Jabranya. Oke. Oke guys, sekian dulu unboxing dari saya. Ntar saya bakal keluarin review berikutnya setelah saya coba pemakaian 3 atau 1 minggu setelah pemakaian. Thanks guys, see you.